nkhani yokuti I am the founding member wa DVB ena magazo ni mangonena tinali kuzomba State House, panali Dr. Ken Zikhale Ng'oma, panali Salimu Bagas, panali Paul Maulidi, panali Samson Nsosa ndi ine Honorable Ken Nsonda. Era tachula tosefe tili moyo amene anachoka pakati pathu ndi founder wa chipanichi Professor Bingu Mutharika, mzimu wapitire kuusa mtendere. Kumene timakambira nazo kuti Mutharika achoke mu UDF ndi ayambe chipani. Iwo inake Malemu Mutharika mafuna upanga revive chipani chawo chimene chinalipo kale. Nkhani yokuti ayambise chipani china inabwera ndi Ken Zikhale Ng'oma. Nkhani yokuti ayambise chipani china inabwera ndi Ken Zikhale Ng'oma. So we are actually discussing kuti achoka bwanji mu UDF anthu anena kuti ngosa yamika. Tamini kuti Bingu ali pampani pano ku UDF. We staged a coup kusanjika. Chifanta UDF tose timene ndi futi. Tinali ndi illegal futi. Timene ndi pistol illegal. Akulu ambiri mu UDF timene ndi futi zopanda makalata, zopanda malaisesi. So Ken Zikhale Ng'oma came up ndi idea kuti kuli meeting ya cabinet kusanjika. Azika sachedwa anthu pageti. Mukagwira anthu ali ndi futi. Ndiye mukanene kuti anasunga futi kuti akape president. Meeting was being chaired by Abakiri. Bingu ali president. Ndiye inayambika kusecha na pageti kusanjika. Mwasoka naye Salimu Kayana iwala bwanji kuti was part of the plot. Anapitenga futi, anamugwira. Anamba gwida anali Malemu Harry Thompson. Kenako Salimu yamba kufika mbiri agwira wanafuti pasanjika. Ina yanga aso nanyamula anachita kunimbira Ken Zikhale Ng'oma ndili pa mat choice atsogo muli kuti ndandidusa mat choice pipe motenga kuti ali mbola bwerera nabwera wakasiya futi yanga ineyo ku Legends kumene kuna office yanga. That was enough kuti anthu amafuna kupha Bingu kuti Bingu achoke. Mose mina amayamba kuti sifuna tipeze zina la chipani kuti chipani chikhala chani. Mena mati ya DPP yena ndapene lamati joina china mai Joyce Banda yena akulu yena kumati joina koma ground yokuti tambe chipani cha DPP nalipo ineyo. Chimanga follow chija chili pa DPP ka 5 chija imene jayo anali maganizo a Ken Zikhale Ng'oma. Nsali ya DPP maiona ichi imene jayo it was design ya Joyce Banda. Sali manager ina design ya Nabiwi. A Joyce Banda nango chosa pa Nabiwi ndikulemba ku DPP. Koma nkuta kubwera second phase. First phase dapanga ndifa tsogo. Pa history ya Malawi simuzandilemba. Pa history ya Malawi simuzandilemba kuti apo Maulidi anali founding member. Simuzandilemba apo kuti Samson Nsosa anali founding member. Simuzandilemba apo kuti Salimu Bagazi anali founding member. Simuzandilemba apo kuti Ken Nsonda anali founding member. For Malawi you are good at distorting history. Mena anthu amabwera kuti panopo tikufuna kuyamba chipani DPP kubwere Salu kubwere Chimanga kubwere chani inali second phase. First phase na ife ma foot soldier nkona anthu amati nene political foot soldier Fatima ambisa zinthu ena zikagwira ndama zalo wapo enawo ndeni umeona amene alo wawo zinthu zitagwira kale nkumona ngati mahero amwene Malemu nomalemekeza anthu kuti sana chitipo kalikosi ndamene amajereraso. Ife ni foot soldier amwene. Ife ni mafuti soldier timakapa ground. Mwafusa akwame. Palibe anthu aziwindi amene amaopedwa ngati mafuti soldiers. Chifana anthu ozipereka amakapa ground. They face the bullet. Akamabwera ma B-52 bombers aja, akamabwera ma helicopter aja. Amakhala kuti upper ground mafuti soldiers they have already received the bullets. Ife ni mafuti soldiers so go upper ground. Nena zona abwera kuno abwera ku PP abwera wa abwera ku UDF yote abwera ku DPP yatsogo ndofuna president ineyo chifo ndaona kuti Malawi muno ineyo president wa chipani nditakuyendesa president wa dziko nditakuyendesa ziko ngodiwe Ken Nsonda zimene unayankhula zaka zapita ukuyankhula kumene iwe mmene wathera iwepo koma ndi mmene anthu achitira iwe paja mavotedwe yawo
iweyo ungaonedwenso ukuona amuna anzeru zawo oti akaupha ulusi wowayenera ndi iwe anthu angakusamale kuti pa ballot paper pati pali Ken Nsonda ngochitira kuti munthu sumazinyoza wekha, koma ayi maganizo amenewo inu musamakhale nawo. Kuterako pamenenso pano mungaziwire kuti mukanakhala ngati kuti ndinu kanthu ndiye kuti mu history mukanalembedwamo, komano pano mukupita kumapeto mwatha kugwayigwa mabaa ndiye mungapezekenso kuti ati mukati kuti ati muyimirenso president. President wakeyo umuona mwantasa wenu mwantasa ikanga nditsandagaye